Unsa kadako ang imong gugma nako? Unsa kadako ang gugma niyo nako? Gugma na ako nimo lay dako kayo. Dako pas kalibutan. Ang kalibutan dako man pero ang akong pagugma nimo dako kayo. Tinuod ba na? Ingon sa kadakuan ingon sa kadakuon ang katinuod. Nya kay gakuan man ta nag-promise man ta duha nga dili ta magbulag. Unya hangtod sa hangtod bisag magulang ta. Bisag magsangkayod na. Basta't mahal kita. Makahimo pa ba ka? Oo. Mau na. Maraming salamat po.